Nyob zoo yom peb tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no kuv ho los coj peb ho mus download ib lub program los yog ib lub ứng dụng no yog ib lub ứng dụng uas txhais ứng dụng uas nej mus saib es nej tau nyiaj no mom, nej mus saib video nej thiaj tau nyiaj coj los tso rau hauv nej tus channel es nej thiaj li yuav, nej cov sij hawm thiaj li yuav nce na mom, nej mus hauv no na, nej cov sij hawm thiaj li nce no yom. Ces peb, nej cov sij hawm thiab nej cov neeg saib thiaj yuav nce ces nej thiaj li txaus sij hawm sai nrog Google AdSense no yom. Ces peb mus tib teg rau ntawm lub CH Play no. Ces peb mus rau ntawm CH Play no ces peb mus ntawm no sau na yom, peb mus saum kab no sau tias visa no yom. Nej mus ntaus lub npe kom swm nkaus lub no na. Nej ntaus lub npe cham lub no na, ces nej sau thooj nkaus lub ntawd os, ces nej thiaj li nrhiav tau na. Ces nej mus nrhiav tau lawm ces kuv lub kuv twb cài đặt rau no lawm yom. Ces nej lub nej tsis tau cài đặt ces nej mus rau ntawm qhov no cài đặt xwb yom. Ces kuv peb mus rau, thaum nej cài đặt tau lawm ces nws yuav los nyob zoo nkaus li kuv lub no na. Kuv lub no na, lub no yom. Kuv lub no na yuav los thooj nkaus kuv lub no, nws yuav thooj lub no na, Visa Pro Mote no na yom. Visa Pro Mote no ces nej mus qheb na. Thaum nej qheb ces nws yuav tawm tuaj li no rau nej na. Nws yuav tawm tuaj li no rau nej os. Ces no yog zaj video uas nim no koj yuav saib es koj tau nyiaj. No yog tus tib neeg uas txo cov nyiaj rau koj saib nws cov video yog 1 feeb no mas 1 nas this no ces koj yuav tau 25 nqe nyiaj. Ces yog tias koj tsis yuav 1 nas this es tau, 1 nas this es tau 25 no ces koj mus rau hauv no na, koj mus nrhiav cov kws tau nyiaj ntau kim zog na yom. Ces peb mus nrhiav, huam no nws tias 3 nas this es tau 600 diam na. Ces thaum nej mus saib li no ces li no, peb mus nrhiav na, peb mus nrhiav dua, peb rov mus rau nram no, peb rov qab tib teg thiab, yog peb tsis yuav thiab ces peb tib teg thiab. Peb rov tib teg thiab, yog peb tsis yuav npaum no los kuv tsis yuav thiab. Ces kuv tib teg thiab. Ces tam sim no kuv lam yuav no yom, kuv lam yuav ntawm no na. 1 nas this yog tau 200 no ces kuv ua ví dụ rau nej xwb os, muaj cov tib neeg lawv tso siab siab na. Ces nej mus rau saum kws no yom, saum kws lub txo video no nej tib teg rau. Thaum nej tso, nej saib lawv cov video no tag lawm ces nej yuav tau nyiaj na. Nej tos rau ntawm no nws dhia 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 los hlo số xum, số không no ces nej yuav tau nyiaj na. Peb ua siab ntev saib peb puas yeej yuav tau yom. Peb siab ntev na yeej yuav tau seb os. Tam sim no twb dhia txog 14 13 yom, yuav sawv tau na. Thaum nws dhia rov qab los txog kiag xum no ces peb tau na yom. Peb ua siab ntev tos na, peb thiaj li yuav khwv tau. Tam sim no tau, tau lawm na, tau lawm ces, tau lawm yom. Ces koj tib teg koj lub maiv, koj lub xov tooj hais tias rov qab no yom. Ces Tam sim no kuv cov nyiaj na yom, kuv cov nyiaj yog 2000 na yom. Kuv cov nyiaj yog 2000. Kuv cov nyiaj yog 2000 yom. Kuv cov nyiaj yog 2000 ces koj yuav mus txo koj cov video kom lawv saib, es koj ho them nyiaj rau luag, es koj cov sij hawm thiaj nce no ces koj yuav tsum mus rau ntawm no na. Nram qab no, ntawm kuv kos tus ntsuab ntsuab no, koj tib teg rau na. Thaum nws tawm tuaj li no ces koj, thov txim na, li cas lawv quam kav xwb na yom. Ces koj mus rau ntawm no na, lub mais npuaj los yog tus zov koom no na, tib teg rau na. Ces thaum nws tawm tuaj li no lawm ces nws yuav kom koj mus ntawm no sau koj zaj video los yog muab koj tus channel no yom, koj tus Gmail uas koj tus YouTube no yom, koj siv siv no yom. Ces yog koj mus video no ces koj mus lub no xwb. Yog koj mus muab kiag koj tus channel no ces yog no yom. Ces yog tias koj muab video ces koj yuav tsum sau koj, sau saum no yom. Saum no mas yuav tsum yog koj tus video, koj tus channel yog no yom. Ces kuv mus sau kiag kuv tus channel xwb. Ces koj tib teg lub channel no yom. Ces koj sau tias kuv tus channel tias yog Yeej Foo no yom. Yeej Foo no yom. Ces Yeej Foo no yom. Ces koj sau no tas ces koj mus nrhiav na. Koj mus nrhiav na. Tam sim no kuv tus Yeej Foo ces nws tawm kiag puag saum thawj thawj no ntag. Tus no yog kuv tus. Ces thaum koj nrhiav tau li no ces koj mus tib teg ntawm tus mais npuaj no, tus zov koom no yom. Ces thaum koj tib teg ntawm tus zov koom no ces nws yuav tawm li no tuaj rau koj yom. Ces koj mus rau ntawm no yom. Koj mus rau ntawm kwv daim duab no yom. Koj mus tib teg rau daim duab no yom. Nws yuav tawm tag nrho koj cov video tuaj huv si na. Ces yog tias koj xav tso zaj twg luag saib es koj them nyiaj rau luag no ces koj mus ntawm tus zov koom no yom. Ces koj mus tib teg rau. Thaum koj tib teg li no ces nws tawm tuaj li no rau koj lawm ces koj yuav muab nws xwb mus nram no yom. Ces koj mus rau ntawm no na, ntawm lub tias yeah video apply no yom, kuv tsis paub lus Amelikas thiab. Ces koj mus tib teg rau ces nws liab hlo no tuaj ces no na. Tam sim no kuv cov nyiaj ces nyuam qhuav tshuav yog 500 xwb no yom. Ces 500 xwb ces kuv, qhov no nws hais tias sij hawm no yom, kuv yuav tias ib xwb no yom. Ib no na, kuv yuav ib no ces 1 nas this no yom, 1 nas this siav 1 feeb no ces luag saib yuav tsum yog 500 no na. Ces kuv tso ntau, koj tso ntau ces luag nyiam saib ntau xwb. 500 no na. Ces kuv thaum tag li no ces koj mus rau ntawm lub ntsuab ntsuab no yom. Koj mus tib teg rau xwb. Thaum koj tib teg li no ces nws tau lawm ntag na. Nws tau rau koj lawm os. Nws tau rau koj ces koj yuav mus saib tom video los yog koj mus saib tom koj tus YouTube, ces nws yuav nce yog thaum twg tib neeg saib no yom. Tib neeg saib ntau ces koj yuav nce lawm no yom, yuav nce sij hawm raws li cov uas koj ua tod lawm no na. Ua tsaug ntau rau peb tsoom phooj ywg. Kuv tsuas yog qhia thiab pab peb me ntsis li no xwb. Tiag tiag mas Google AdSense lawv muab peb nyuaj nyuaj li no yom, ntev ntev li peb mam li dag kis tau nrog Google AdSense na. Ces nej pheej pom hlo ib co phooj ywg lawv nyuam qhuav YouTube xwb ces lawv cia li mus dag kis nrog Google AdSense, txawm koj dag kis nrog Google AdSense los koj yeej tsis tau nyiaj li na.